Men Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogika institutı mektepke shekemgi tálim fakultetiniń birinshi kurs studenti Xojabaeva Sayora bolaman. Búgingi kúnde Konstituciyamızǵa kiritilip atırǵan bul ózgerisler biz jaslar ushın qolaylı imkaniyatlar jarattı. Joqarı oqıw orınları sanın kóbeyttirip, byudjet orınları sanın da asırdı. Men bul ótkerilip atırǵan bul referendumǵa biyparıq emespen hám basqa da jaslardı bul referendumǵa belsendi qatnasıwǵa shaqırıp qalaman. Men Rajabova Sevara, Ajiniyaz nomidagi Nukus davlat pedagogika instituti, maktabgacha ta'lim fakulteti, maktabgacha ta'lim yo'nalishi 2-kurs talabasiman. Yangi O'zbekistonda bo'layotgan ijtimoiy-siyosiy o'zgarishlar bilan birgalikda yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga befarq emasman. 53-modda. Har kimga ilmiy, texnikaviy, badiiy ijod erkinligi, madaniy yutuqlardan foydalanish huquqi kafolatlanadi. Intellektual mulk qonun bilan muhofaza qilinadi. Davlat jamiyatning ilmiy, madaniy, texnikaviy rivojlanishi haqida g'amxo'rlik qiladi. Barcha yoshlarni O'zbekiston Respublikasi referendumida faol qatnashishiga chorlab qolaman. Keyingi onjıllıqta oqıtıwshılardıń abıroyı qanshalı túsip ketkenin jaqsı bilemiz. Húkimet yaki kez kelgen joqarı uyımnıń eń kishkene xızmetkeri de oqıtıwshılardıń óz minnetine tiyisli bolmaǵan jumıslardı buyıra alıwı múmkin edi. Biraq Ózbekstan Respublikası jańa Konstituciyasınıń 52-statyasında qoǵamımız da, memleketimiz de oqıtıwshılardı qorǵawı, olarǵa ǵamxorlıq qılıw ekenligin atap ótken. Bundan bılay hesh qanday lawazımlı shaxs oqıtıwshılardı kemsitiwi, olardıń óz jumısı menen tınıshsızlanıp jumıs islewine jol qoyılmaydı. Óz elimizdegi barlıq jaslardı Ózbekstan Respublikası referendumına belsene túrde qatnasıwına shaqırıp qalaman. Konstituciya meniki, Konstituciya seniki, Konstituciya.